Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum, nibak teupot nyang mulia nyoe, ka meurumpok lom deungon kamoe di dalam acara Seumapa ataupun Balah Pantun di Aceh TV. Kemudian nibak teupot nyang berbahagia nyoe, ibu-ibu ataupun bapak-bapak kamoe, Nibak teupot nyang berbahagia nyoe, geutanyoe bersama-sama ingin tabalah pantun bersama rakan-rakan nyang na di rumoh ataupun pat mantong gurée beurada, ngon kamoe jeuet neupeugah haba ataupun berbalas pantun. Ya, makanya oleh sebab nyan, nyan ka leumah bacut, ureuëng Syitam. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, inong ngon agam, tuha ngon muda, taleuem nyang teuhoreumat dari lôn tuan keupada rakan-rakan nyang na lam kota. Baik pun di gampông adék lôn tuan, walaupun di kalangan mudi ngon muda, nibak teupot nyoe adék lôn sayang, tabalah pantun kamoe ngon gata. Kareuna pantun, wahé urakan, ata nek moyang yoh saboh masa, ka lheueh geurawé nyan oleh gobnyan. Cuma tanyoe jinoe tarancang, wahé syedara. Pantun tapeubarô pakriban macam. Pakriban taurai nyan, syedara. Tapi kareuna pantun dilée yoh jameun yoh masa awai, le peuninggalan dan le hadih maja. Meunyoe gét tapeulaku kheun maja geutanyoe, boh labu jeuet keu atô kaya, meunyoe han jeuet tapeulaku, ie madu jeuet keu tuba. Meunyoe han jeuet tapeulaku, aneuëk teungku jeuet keu beulaga, dan balek-balek. Cukôp panyang keupanjangan, wahé urakan, meunyoe taurai pantun bak gata. Ilhok galah paneuk, troh lôn seungeuk, han troh lôn raba. Apabila tajak tanyoe ngon jalô kawé, hai teungku boh até lam laôt raya, ilhok galah paneuk, kayée paneuk, trok taseungeuk memang han trok taraba, tapi makna jih, wahé urakan, cukôp that panyang meunyoe tacalitra. Oleh sabab nyan, wahé usubang, geutanyoe banmandum beuna keusadaran narit bak maja, narit yoh dilée yoh masa awai, bék that tapeutinggai, wahé syedara. Apabila narit-narit maja hana taguna lé, contoh geubayangkan meunoe rakan bak meutuwah, tatreun u laôt takalon bintang, ureuëng meulaôt, tatreun meugoe blang, tapham kutika. Watée tamarit deungon syedara bék reumbang-reumbang, artinya bék kreueh-kreueh that, bék meukoh rupang tamoe syedara. Peuseutôt awé lalée lam gunong kheun ureuëng tuha. Meunyoe tapeuseutôt bungong lalée song langa, peuseutôt até teubingong-bingong, peuseutôt inong mabök bak donya. Nyan oleh sabab nyan, wahé urakan, nyan peuninggalan keupada gata, makna dan isi tanyoe uraikan pakriban macam pantun bak maja. Silaka punyi galak seumeusöm, binéh pasi galak isöm boh jih. Silaka teudam paléh meumita, silaka ureuëng galak seumeusöm, meusinyok seumpom deungon syedara. Meutan boh panah pané na geutah, kheun ureuëng tuha, meutan bak nipah pané ie nira. Meunyoe hana buet, pané paidah, meunyoe tan payah, pané na laba. Maka oleh sabab nyan, wahé rakan droe, pantun-pantun nek geutanyoe yoh masa awai harôh tabina. Kareuna yoh masa jameun ka lheueh geuurai, pajan teuk bak watée Raja Iskandar Muda. Maka oleh sabab nyan, banmandum geutanyoe, wahé rakan droe tuha ngon muda, pat droe mantong beurada nibak teupot nyoe, ngon ulôn nyoe jeuet peugah haba. Jeuet telepon bak ulôn tuan, silakan gurée, baik pun ibu lôn nyang ka neudeungoe pantun acara, baik pun di Alue Naga, baik pun di Sabang, baik pat mantong teungku beurada. Tajak u Sabang kheun aneuëk muda jinoe ngon kapai feri. Peuding adék ti barang meuneukat. Di dalam laôt tanyoe ta-ili tamumat janji di dalam turat, até awai. Meunyoe meu-ubah janji adék Ti bah karam lam ié bék lé u darat. Tanda that cinta keu gata adék Ti lam kapai feri lôn peugét turat. Lôn boh alamat di sinan meuri ubak meurpati lôn yue jak intat. Keupada adék nyang baik budi cinta seujati masa ka lewat masa rojé. Masa phon ngon lôn dilée meuturi, deungoe adék Ti ulôn riwayat. Bak peulabohan Mala hai Ti, sinan hai adék Ti jaroe tamumat. Maka oleh sebab nyan wahé rakan, inong ngon agam pantôn tapeubarô teuma. Na pantôn-pantôn yoh masa awai, jinoe tarancang tapeubeudôh teuma. Kareuna di nèk tanyoe yoh masa awai bak watée neurancang payah lagoe na. Bukon ka jeuet teungku keu pantôn. Payah rakan lôn mufakat raya dan geumeuduek wahé rakan bék meunyimpang deungon agama. Kon peugét-peugét mantong wahé Usbang. Maka ka lheueh geuurai oleh ureuëng tuha. Tajak u Lheueh lingkeue u Tabang. Payah jimeurang koh laôt raya. Padahai nyan pantôn na. Watée tamarit bék reumbang-reumbang, bék meukoh reumpang, sampai panyang diplueng maka oleh sebab nyan, wahé rakan. Alhamdulillah, wahé rakan, inong ngon agam tuha ngon muda, ladôm meupantôn beumacam-macam. Nasyid Usubang nyang hana biasa, ladôm ureuëng na geutuléh, na dua boh baréh laju geubaca. Mungkin meunyoe na adék lôn tuan ataupun ibu-ibu lôn di Alue Naga ataupun pat mantong, baik pun lam Patéh Kota ataupun di Indrapuri ataupun Samalanga, seupôt nyang beubahgia nyoe meunyoe jeuet pantôn nyang kalon neumui, beupah nyang kalon neumui laju reujang, neuteugon rakan, jeuet tapeugah haba. Meunyoe salah neumui nyan hai tamong, geutanyoe bingoh jeuet peugah haba. Tapi meunyoe kapah neumui wahé Usubang, pasti ngon ulôn tuan jeuet peugah haba. Tangah u langét bintang meutampang. Maté putroe Fang peurumoh raja. Putroe ka maté raja duek balée. Tinggai aneuëk lhée toe adu bapa. Kheun ureuëng tuha lam tangah u langét bintang sikureueng, di likot buleuen na bintang kala, memang na. Meunyoe na jodoh deungon peuteumeun, awan teungoh plueng teudong meugisa, nyan nyoe. Tapi meunyoe hana jodoh deungon peuteumeun, ié raya lam krueng ék anyot gata. Oleh sabab nyan wahé rakan, payah hana ban watée tarika. Meudi ureuëng tuha ka lheueh geu-urai, pakriban macam yoh saboh mata. Kareuna pantôn-pantôn yoh jameun tilam payah that Usubang bak watée ta-urai. Silaka punyi bah galak teumeuteumé lé pat geukalon pih, tapi nyoe paléh that tidém galak meumita, oh tapeuduek taka. Nyan tupat nyan. Ha, maka oleh sabab nyan wahé Usubang, inong ngon agam tuha ngon muda, geutanyoe banmandum bak jeuet ta-urai pantôn-pantôn yoh jameun generasi muda. Kareuna meunyoe geutanyoe nyan han jeuet lé, hai teungku boh até ka tinggai teuma. Kareuna budaya-budaya jameun hana tapeubeudôh lé, seuhingga maté meujeurat hana. Maté aneuëk meupat jeurat, gadôh adat pat tamita. Dak han tapeugét kheun ureuëng tuha bék tareuleuh. Ka han jeuet bék tareuleuh pokok jih. Bék taböh-böh keu neubah maja. Alhamdulillah wahé rakan, meunoe keu macam pantôn tabaca. Nyang meutelepon bak ulôn tuan silakan gurée, cit neupeugah haba. Mungkin kadang droeneuh neukeuneuk kheun syaé ataupun teungku boh até neukeuneuk baca mantra ataupun beumacam-macam wahé rakan, jeuet neumeudike. Dan ataupun pantôn nyang neupeuba. Kareuna le aneuëk-aneuëk muda inoe ladôm jituléh. Tuléh dua krak wahé rakan lôn. Jinoe bak gata. Óh lheueh neubaca di sinan, baru óh lheueh nyan ka jeuet lôn balah teuma. Tapi meuhana neutuléh wahé rakan payah neuurai. Ha meutantu pakriban macam. Leupah that gura di Paya Bujok, pat Paya Bujok, wilayah Taklok u Peukan Langsa. Ka beukah dayeueng kuproh ngon pacok, kuhambok ijok nanggroe antara. Lôn kalon teungku lagée ureuëng ubé ôk ladôm. Dikheun lam nyan, nyoe lakée meu'ah Subang. Dikheun di ureuëng, lôn kalon Subang ureuëng ubé ôk. Na ban peulanok akai meugunsa. Peulanok ubeuet. Binatang. Kukheun binatang kadang geutumbok. Kukheun peulanok geukheun mura. Padahai sama. Ha, sama geukheun. Mak oleh sabab nyan wahé Subang, mang le Payah watée tarika. Payah bak tingkatan panton. Buleuen 15, leupah that bunta, jiteubiet tinggai jilôb ôn beungoh. Wahé kawöm lôn siap seudia. Keupada sastra beuna tainoh. Kareuna pakon wahé urakan, cit ka deuh takalon generasi muda yoh jinoe, tapi banmandum dikeue droe hana muphom lé basa. Bak akhé donya kureueng tuwah, toh meunasah jijeuet sagoe, nyang na ramé cit dua pat, jambo madat ngon bak teutajoe. Teutajoe nyan pulot manok, ha. Bak teumpat pulot manok saboh geulanggang, hai sinan habéh-habésan, abéh hareuta. Yoh masa zameun meunan keu macam. Tapi óh jinoe cubang nyan hana lé daya. Kareuna jinoe pakon óh lheueh takalon ureuëng dum. Walaupun ka meunan-meunan, teutapi namun hai cubang, hana paduli hana. Yoh masa zameun meunyoe lalée tanyoe bak tumpôk judi keunoe ureuëng tuha inoe nyang tari gadôh gob babah. Keu meunan cuma na tawoe-woe rumoh cok igoe iba laén. Nyan wayah sulem nyang keu kabala. Tapi walaupun meunan wahé urakan, si neukalon inoe aneuëk-aneuëk muda jinoe óh tatanyong budaya wahé usubang. Di jih hai rakan meumuphom hana. Peue lom tatanyong saboh tarian ataupun beumacam-macam bak generasi muda. Jadi hana muphom lé wahé usubang. Tapi meunyoe budaya jameun wahé usubang geupéh geundrang mula peurtama. Geuyôb seuruléng beumacam-macam. Óh lheueh nibak nyan turune pina, geupéh rapai seudati tunang. Laén nibak nyan gitôk bak ulak. Beumacam-macam. Kareuna nyan hai adék, wahé usubang, nyan kareuna saboh tarian di likeu raja. Meusampé an jinoe wahé usubang, insya Allah, mudah-mudahan jinoe mantong na. Oleh sabab nyan wahé urakan, tanyoe bék bimbang. Peuseutôt donya, maka oleh sabab nyan budaya-budaya harus geutanyoe uraikan pakriban macam nyang meunan rupa. Lôn piôh siat wahé urakan, óh lheueh nibak nyan lôn sambông teuma.